En sportið, þú ert að taka við á Gunnar að völlum í verkvöldinu eitthvað tíð? Heldur róleg vika. En ég hitti elsta Íslendingin sem að hefur náð fullkonuleik í keilu. Já, rosalegt þú nú skeggjaður. Já, ég ætti að maður safna svona. Þú átt að nota þessa og ég nota þessa. Þetta 300 kúlan, sko. Man nennir ekki að spila við svona svindlara. Alltaf þú að byrja? Já, ég. Já, flott. Það bara miða og kabúm! Yey! Ætla þú að fara að segja mér til? Já, ég ætla að reyna það. Láttu mig að hafa þetta hérna. Jú, ég meina þú, ég miklu betri með það. Láttu mig fá þetta. Hvernig fer ég að því að ná fellu? Byrjar undirstöðuatriði. Skrefin og sveiflan og handleggur. Okay. Tekja á raskatinn á hendur þetta. Biðum að snerta ekki rassinn á mér aftur. Oh. Þú bara dóni. Kom þú með skóinn, ég vil fá skóinn. Láttu mig fá skóinn.